siis Missos driftil. Reedene päev on alanud, siis Streetklass lõpetas kvalifikatsiooni ära, nüüd hakkame meie trenni tegema. Me täna teeme ühe trenni, hommikul koosolek ja siis lähme kvalifikatsiooni. Nagu te näete, siis praegu hakkab vihma sadama. Rada on siis libe ja homme on täpselt samamoodi, et hommikul on päike ja siis kui meie peaksime sõitma, hakkab see vihm. Aga Kealas harjutasime natuke selle vihmaga, sõitsime seina ja värki ja et vaatame, mis saab. Sõidame siis Eesti sarja ja Balti sarja. Tere! Oleme siin Missos driftivõistlusel. Kvallid said mõlemad sõidetud. Esimene ring läksin natuke ise närvi ja sõitsin 0 peale. Teine ring sai 57 punkti. Nüüd ootame top 32 ja vaatame, mis saama hakkab. No nii, tänaseks siis sõidud sõidetud, päev läbi. Kvalifikatsioonis sain kätte 57 punkti. See tõi mulle siis lõpuks 31. tulemuse. Top 32. Esimene ring läksime kokku ühe lätlasega. Sellest paarist läksin mina siis võitjana edasi. Või järgmise vastasena oli meil härra Tuvike. Härra Tuvikesega maatlesime ühe lahingu ära, saime one more time'i, ehk siis uuesti ühe korra sõita. Tänu tema siis väljaskäigule võitsin ma selle ja läksin edasi top 8-sse. Top 8-s oli jällegi uus lätlane, aga seekord tegin ma ise poolevahetusel vea ja tänu sellele läks edasi tema. Aga üldiselt jäid ma selle tulemusega rahule. Kuna oli minu jaoks esimene võistlus see hooaeg, siis ega ma ise ei eeldanud, et ma nii kaugelegi jõuan, aga vägagi korda läinud päev võib rahule jääda. Ja järgmisel üritusel üritame kindlasti parandada. Maybe
see ronida ukse alla. Te ei tea, palju mu tiivad maksavad. Aga lähme teeme veel 2 ringi, äkki jõuab. Ja siis valmistume kvallideks. Iga ringiga läheb sööduva paremaks. Õpetajaid on palju, aga ma vist ei taha õppida nagu näha. Aga ei, läheb paremaks. Sisenemiskiirust tuleb kätte saada, siis joonistab rada põhimõtteliselt ise välja. Nii et ma ei saa siin seda öelda, aga hoia mu ventna! Aga trennid on läbi. Nagu te näete, vihma hakkas sadama. Kvallis normaalne mäng, et esimesed 5 venda sõitsid kuivalt, siis hakkas sadama, aga no, tundub, et sajab juurde, et äkki saab ühtlase vihmaga sõita, et siis ei ole mingit mängu, et gripib ja ei gripi. Ja siin viimased 5-6 autot veel lähevad, siin meie grupp peale ja siis lähme teeme kvalli. Vaatame, kuidas kvallis läheb, lähme uisutame siin. Täna juba trennis oli lõpus, oli päris hea, joon oli paigas kuivaga. Aga noh, Eesti ilm, mis sa teed? Vaatame mingi 15 minutit on aega ja siis tuiskame. Esimene kvalliring on läbi. Väga libe, 52 punkti, sest vaatad küll kõrvalt taksis, hängib selle gaasiga, ise lähed peale, libe, gaas lahti kaaski, jaa. Aga ei, nüüd lähme teise ringi, et kundid on all ja proovime teistes ringis natuke paremini teha. Ega täna vaatasin, et kõik on siuksed, palju punkte ei saa, et esikoht on 85 punkti. Roska ja tuisa. Vahetusel grippis ära, muidu oli kõik rada oli nagu ilus. Aga naas on see ikkagi vihku. Üritasin olla nagu kogu aeg ühtlase gaasi peal. Kui ei saa piire ees ka istuda, siis saab nagu üle visata. Üritasin ühtlase keskmist gaasi hoida, aga ikkagi mingi hetkel libes, kus rooliga mängima. Ja poole vahetus üritasin siis niimoodi, et ma olen piduri ja gaasiga, aga grippis niimoodi ära, et ma pidin piduri maha tulema ja piduri paugu panema. Muidu esimene ring 52, teine ring 61, et kandametrist ma arvan, et oleme tehtud. Ja siis natuke jahtame ja vaatame, tehakse tandemil kuu valmis ja siis lendame kohe tandemitest peale. Aga all on jällegi veel, et vihma enam ei saja ja rada hakkab kuivama. Nii et tihti-tihtina. Miks ta on või? Sellepärast, et rada on märg, rada on kuiv, gripib, ei gripi, uisutab, mida ikka. Ei ole ühtegi. Kui vaskudi ka nüüd vaba põhja tead, et kui maha lased, siis on pekkis. Ilmaga sõitmes vaba põhja, et siis on tekkida libe hetk ja läheb üle. Nii et vaatame, jahtame veits ja siis kütame edasi. Mul on jumala hästi see aasta, pole ühtegi 0 ringi kallist teinud. Ma tegin. Täna. Ega jah, vaatame, läheb päästliga kokku, vaatame, teeme raja peal seal kuradi funni ja... Teeme spinmaistreid 10 000. Üks spin, teine spin. Ma peame mingi täpse koha leidma muidu, ma räägin pärast öeldakse, et kuule, sa lasid meeter hiljem, et sa võitsid. Jõudsid raja peal kaugemale.
Järgi oli hea sõita ju. Oli küll, jah? Laia joon. Jah. See oli üks kõige paremaid sõita, mida ma üldse sõita olen, ma arvan. Ma pole nii ja nädala ühtegi päev täna siin üritusel või sõitnud. Esimene vastane Kristo Päästel, meil saarlane. Kristo, nagu kuulsite, sõitis ennast lukka ja siis me võtsime, nüüd läheme top 16 kvali Vaite vastu, lätlane Mersuga. Aga vaatame, mis saab. Ja ühesõnaga nüüd läheme top 16 sõitma. Misso saab läbi nüüd, või noh, sai läbi, läheme pilli käru peale. Top 32 saarlase vastu saime võidu. Siis läksime top 16 kvali teise koha või esimese koha lätlasega sõitma ja kiirendasime drag race'i ära ja siis onu lasi maha, mõtlesime hakkab mingit mängu mängima seal. Ja läks boksi ja siis öeldi onu, ütles ta pool telge, ta ei jõua ära vahetada ja sealt saime võidu. Ja siis top 8 läksime kokku Timo Piroga. Ja juhtus nii, et saime järelsõidu kuivaga ära teha ja jäin natuke maha. Ja siis läksin eessõitu tegema, kus tuli laus paduvihm, et esimese kurjus otsisin Kojamäe nupu taga. Ja tegin päeva pärima eessõidu, aga kuna järelsõit oli halvem, siis sain kotti. Nii et Misso etapp lõppes meie jaoks top 8, mis ei ole üldse paha. Aga nüüd on põhimõtteliselt 1,5 kuud pausi ja siis on Kulbilu. Vaata, mis seal saab. Esimene aasta õpime alles. Nii et ajame pilli käru peale ja siis, ma ei tea, lükkame garaaži ja juuli lõpus vaatame pilli üle ja siis augusti alguses on võistlustele. Anu, kuule see lõpu subtiitrid tegemata. See, et like, share ja siis subscribe ja pane kommentaari ka vahepeal, nii et ja nüüd näeme juba järgmine kord. Ja Risto tahab ilgelt, ma räägiks midagi veel, aga tuleb äärist midagi, mida öelda. Lihtsalt ei tule. Selles suhtes ma võiks öelda igasuguseid asju. Ilm on ilus, vihma sadas, enam ei saja. Ei tea, noh. Jah.